Christian. Alright. Now we are still talking about recount text. Yeah. The type of recount text is about historical event, masih tentang historical event. Yeah. But my question is, what historical event that we studied last week? Okay, do you still remember? Alright, yeah. Last week we talk about the Battle of Surabaya. Ya, jadi historical event yang ada di Indonesia. The Battle of Surabaya, which famous with Heroes Days, ya, yang terkenal dengan Hari Pahlawan tanggal 10 November. Okay. So now let's we continue about recount text. Yeah, still about historical event, but not from Indonesia, but from others country. Okay. So historical recount text, ya, recounting the story of a real historical event. Ya, do you know any historical events from outside Indonesia? Ya, mungkin ada yang tahu peristiwa-peristiwa bersejarah selain di Indonesia apa saja? Banyak yang lagi terkenal mungkin di masa lalu. Apa ada yang kalian tahu? Ya, mungkin kita belajar sejarah tentang peristiwa Hiroshima and Nagasaki, ya kan, bom yang meledak di Hiroshima and Nagasaki itu masih ada di pelajaran sejarah kalian kan? Atau mungkin peristiwa WTC, ya, peristiwa ini apa namanya, meledaknya dua gedung kembar yang ada di Washington DC di Amerika. Nah, itu juga menjadi benar-benar sebagai historical events, itu yang berada di luar negeri. And there were many historical events from outside Indonesia. Alright, yeah. But before we talk about historical event from outside Indonesia, let's have a grammar break dulu. Okay. Jadi historical events kita kali ini nanti kita ada fokus grammarnya, yaitu tentang passive voice. Ya, apa sih passive voice itu? Passive voice itu adalah kalimat pasif. Kalau ada kalimat pasif berarti ada kalimat aktif. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia ini example ya untuk mengingatkan kalian. Kalau kalimat aktif dalam bahasa Indonesia itu kata kerjanya menggunakan me. Ya, misalnya dia membaca buku. Ya, dia menulis surat. Ya, ibu memasak soto. Ya, me. Tapi kalau kalimat pasif berarti kata kerjanya berubah menjadi di. Yang pertama tadi jadi subjek berubah, yang tadi jadi objek, maksudnya berubah menjadi subjek. Contohnya tadi misalnya ibu memasak soto. Nah, kalau berubah menjadi kalimat pasif yaitu soto dimasak ibu. Surat surat ditulis oleh dia. Itu contohnya. Jadi kalimat kata kerjanya itu berubah menjadi di kalau passive voice. And how about in English? Nah, ini dia fokus grammar break kita ya. Silakan kalian ingat-ingat dulu, kalian remember kalau subjeknya they, we, you berarti to be-nya pakai were ya. Kalau subjeknya I, she, he, it, to be-nya pakai was, ya kan? Kalau pasif, kalau past tense, And the next, nah ini ada contoh kalimatnya. Kalau kalimat aktif, rumusnya subject plus verb to, ya, subject plus verb to. Contohnya nih, she drew the ball, ya kan? Dia melempar bola. Oke. Kalimat pasifnya gimana? Rumusnya object plus to be plus verb 3. Jadi ada tambahan verb 3-nya. Contohnya, the ball was thrown by her. Ya, bola dilempar oleh dia. Di sini kalau dalam bahasa Inggris itu ada to be-nya plus ditambah kata kerja bentuk ketiga. Ya, jadi harus diingat-ingat nih hafalannya. It, ate, eaten, she drew, drew, drawn. Itu perubahan dari verb 1, verb 2, verb 3 ini kita ingat-ingat lagi kembali. Alright, next.
Nah, sekarang kita masuk ke historical events kita. Ini I would like to tell you historical events from America. Judulnya Montgomery Bus Boycott ya. Before the civil rights movement, there was segregation by the government in the United States of America. Black and white Americans had to sit in different sections of the bus. There was a peaceful protest known as the Montgomery Bus Boycott to end segregation of public buses ya. Jadi ini kisahnya dulu zaman dahulu di Amerika sebelum tahun 1915 itu ada segregation between black and white American ya. Jadi orang Amerika yang berkulit hitam dan berkulit putih itu mengalami diskriminasi ya, pemisahan. Dan pemisahannya itu bukan hanya di sekolah, kemudian restoran juga berpisah, bahkan di dalam bus pun mereka mengalami namanya diskriminasi itu. Nah, jadi Montgomery Bus Boycott ini gara-gara peristiwa boykot bus di Montgomery ini akhirnya berakhirlah diskriminasi itu ya. Jadi gimana ceritanya? Nah, let's check it out. Montgomery Bus Boycott ya. Please you listen to me dan sekalian kalian hafalkan ya. Kalau ada important kosakata tuh ada yang Mrs. bold, yang Mrs. tebalin, nanti repeat after me. Okay. Jadi tokoh yang terkenal di sini namanya Rosa Parks ya. Dia adalah orang yang pertama kali berani protes dengan adanya pemisahan orang kulit hitam dan kulit putih di dalam bus. Oke. Kita baca dulu ya. Nanti we talk about the story. Okay. Rosa Parks, a historic bus boycott. In the 1950s, the American South was segregated. Black Americans and white Americans had separate schools, restaurants, and cinemas. Black and white Americans also had to sit in separate sections on buses and trains. Black people were forced to sit in the back of the bus. White people were free to sit wherever they wanted to. In 1955, a woman named Rosa Parks decided it was time to change all that. On December 1st, 1955, Rosa Parks got on a bus in Montgomery, Alabama after a long day of work. She sat in a seat for black people. A white man wanted Rosa's seat, but she refused to give it to him. First, the man said to her, "Give me your seat." But Rosa Parks said, "No." The bus conductor then threatened to call the police on Rosa Parks if she did not give the man her seat. Rosa Parks insisted on staying in her seat and said, "I paid the same price as him for my ticket. I want the same rights." Okay. Then Rosa Parks was thrown in jail. When Martin Luther King Jr. heard about this event, he came to Alabama to help protest the segregation of the buses. Martin Luther King Jr. rallied many black Americans to stop taking the bus. For weeks, black Americans in Alabama walked everywhere they needed to go. This event was known as the Montgomery Bus Boycott. The bus companies were angry because they were losing money. The protest continued for more than a year. Finally, the Supreme Court, Pengadilan Tertinggi, decided that segregated buses were illegal. On December 21st, 1956, black people started taking the bus again and were allowed to sit anywhere they wanted. Okay. Jadi kisahnya ini, Rosa Parks ini salah satu yang berani memprotes ketika dia naik ke dalam bus, padahal dia udah duduk di
memang di tempat duduk untuk orang kulit hitam gitu ya. Biasanya orang kulit putih itu dia bisa duduk di mana aja mereka mau, di dalam bus atau di dalam kereta itu. Sementara kalau kulit hitam itu memang diberi khusus, mereka harus duduk di belakang seperti itu. Tapi pada saat itu ada orang kulit putih itu mau tempat duduknya Rosa Parks, tapi Rosa Parks itu menolak. Ya, kemudian konduktor bus ini mengancam mau menelpon polisi kalau Rosa Parks tidak mau memberikan tempat duduknya. Karena Rosa Parks ini melawan, akhirnya dia dimasukkan ke dalam penjara. Oh my god. Bayangkan, hanya gara-gara nggak mau ngasih tempat duduk di dalam bus dan kalian bisa dipenjara. Oh no, ya. Dan karena peristiwa ini, ada seorang aktivis kemanusiaan namanya Martin Luther King. Ya, dia ini salah satu tokoh aktivis pejuang kulit hitam yang memang terkenal di Amerika ya. Mendengar tentang berita itu dan dia langsung mengumumkan protes kepada, yang ini protes ini sebenarnya secara damai ya, bukan protes yang ugal-ugalan gitu, brutal gitu enggak. Jadi dia mengumumkan dan mengajak semua orang kulit hitam, ayo kita stop menggunakan bus ya. Jadi mereka tuh selama hampir setahun mereka itu tidak menggunakan bus dan mereka cuma berjalan kaki kemanapun mereka ingin pergi, berjalan kaki. Nah, gara-gara ini jadi perusahaan bus itu mengalami kerugian yang besar. Nah, hingga akhirnya pada tahun ini 1956 di awal Desember itu, jadi Supreme Court, pengadilan tertinggi itu menyatakan bahwa segregation, diskriminasi antara orang kulit hitam dan kulit putih itu sudah tidak ada lagi, ilegal jadinya. Nah, ini berkat ini, gara-gara tadi seorang sosok perempuan yang berani tadi namanya Rosa Parks itu akhirnya setahun kemudian segregation itu sudah ditiadakan, dan sekarang di Amerika orang kulit hitam, orang kulit putih udah sama setara. Jadi tidak ada namanya diskriminasi lagi. Alright, itu salah satu historical events yang ada di Amerika. Okay. Oh ya, coba kalian repeat after me ya. Ini kan ada yang di bold, yang ditebalin. Ini adalah important vocabulary. Okay. Repeat after me. Segregated. Segregated. Alright. Forced. Decided, refused, threatened, insisted, thrown, protest, rallied, allow. Okay, excellent. Next. Nah, coba sekarang kita bareng-bareng ya. Dari kosakata ini silahkan kita cari artinya dalam bahasa Indonesia. Oke. Ada refuse, forced, segregated, decided, allowed. Ini semuanya tadi ada di dalam teks ya. Tinggal kita menerjemahkan what is the meaning in Indonesia. Okay, siap? We discuss together, right? Okay. Refuse yang pertama, what does it mean? Alright, menolak. Refuse ini tadi ada di teks yang di Rosa Parks menolak untuk memberikan kursinya. Refuse, to give her seat. Next, force. Ya, dipaksa. Force, dipaksa. Jadi ini tadi Mrs. ambil sesuai dengan kalimatnya ya. Kalimatnya tadi yang kalau ada to be-nya dan kata kerja di bentuk ketiga ya, itu artinya pasif. Makanya di sini pakai kata-kata dipaksa. Oke, next. Segregated tadi dipisahkan atau discriminated. Oke. Itu sinonimnya discriminated. Decided, what is in Indonesia? Yap, memutuskan ya. Next, allow. Alright,
diizinkan. Protes yang pasti sama. And next, threaten apa artinya? Oke, mengancam. Insisted, drone dulu ya, drone dilempar ya. Ini kata-katanya bentuk ketiga ya, drone. Next, insisted apa? Bersikeras. And the last one, rallied. Oke, mengumumkan. Alright, excellent ya. Jadi hari ini kita dapat kosakata baru berapa? Coba lihat 5, iya 10 new vocabularies. Last week kita punya 10 vocabularies, yang today kita punya 10 vocabularies lagi. Diingat-ingat ya, ini kosakata penting semua. Alright. Okay. If you cannot fly, then run. If you can run, then walk. If you can walk, then crawl. But by all means keep moving. Martin Luther King Jr. See you next week. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.